Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero lachisanu pa 16 December mwatilolanso ife ana anu potipasa mphaso ya moyo, potipasa zaulere zimene zili nthawi imeneyi kuti timve mawu anu. Tsegulani mitima yathu kuti mawu anu akhazike mwa ife. Tithandizeni kukhala kuwala kwenikweni, kukhala zida zobweretsa chilungamo, zida zobweretsa ungwiro pakati pathu, ndipo tipitirize ntchito zabwino kuti kudzera mwa ife anthu ambiri athe kulandira chipulumutso chanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Yesaya. Yesaya mutu 56 ndime ya 1 mpaka 3 kudzapitiriza ndi ndime ya 6 kulekeza 8. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane woyera. Yohane mutu 5 ndime ya 33 kulekeza 36. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Mutu 5 kuyambira ndime ya 33 kulekeza 36. Yesu adati, inu nomwe mudatuma amithenga anu kwa Yohane Mbatizi, ndipo iye adachitira umboni choona. Sikuti ine ndikudalira umboni wa munthu, koma ndikunena izi kuti inu mupulumuke. Yohane anali ngati nyale yoyaka ndi yowala, ndipo inu mudafuna kukondwerera kuwala kwakeko pakanthawi. Koma ine ndili ndi umboni woposa wa Yohane. Atate adandipasa ntchito zimene ndiyenera kuzichita, ndipo ntchito ndikuzichitazi zikusimikiza kuti Atate ndiwo adandituma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero lachisanu pa 16 December 2022 Mulungu akutipempha kuchokera m'mawu athu oyambirira kukhala anthu obweretsa mtendere, obweretsa chiyanjano, osunga malamulo ake, komanso obweretsa ungwiro pakati pa anthu anzathu. Yesaya chimene ankasirira pakati pa ana a Israeli chayona kuti wina aliyense akamakhala ngati mwana wa Mulungu aonetsetse kuna kuti mwa iyeyo muli zida zofunikira, zida zamphamvu, chilungamo, mtendere, ungwiro, zimenezozo zikukhazikika mwa munthu wina aliyense. Ndipo ankafunitsanso kuna kuti mu zonsezi zikhazikike pa phata lonena kuti wina aliyense akusunga malamulo a Mulungu. Ifeyo tsiku la lero titakhala kuti tasunga chilungamo, tasunga mtendere, tasunga ungwiro, ndiye kuti pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku zitithandizira kuna kuti anthu ena athe kuphunzira zokoma kuchokera kwa ife. Tikakhazikika pa malamulo a Mulungu ndikukwaniritsa kusatira malamulo a Mulungu, ndiye kuti tikhala nyale yowalira anthu ena ku chipulumutso, tikhala zida zowathandizira anthu ena kukwaniritsa zimene Mulunguyo akufuna. Kuchokera m'mawu athu oyamba omwewo, mneneri Yesaya akutisimikizira kuti pamene tasunga malamulo a Mulungu, pamene tasunga zimene Mulungu akutiphunzitsa, ndiye kuti ifeyo tidzaphatana ndi Mulungu popeza tidzakhala ana ake eni a Mulungu. Chifukwa yake muthenga wabwino Ambuye Yesu akutipasa chitsanzo cha Yohane Mbatizi. Yohane Mbatizi anabwera ngati kuwala kumene anthu ena anamkhulupirira kwa kanthawi pang'ono, koma kunena kuti iyeyo ndi opitirira Yohane Mbatizi. Ndipo sakusowa kunena kuti anthu ena akhulupirire umboni wa munthu, kunena kuti iyeyo asanduke mwana wa Mulungu. Iye ndi mwana wa Mulungu. Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Ndipo Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, ifeyo tikuyenera kumukhulupirira popeza iyeyo ndi oposa Yohane Mbatizi. Ndiye ngati Yohane Mbatizi anabweretsa kuwala, Yohane Mbatizi anabweretsa ungwiro, Yohane Mbatizi anabweretsa moyo wa mtendere pakati pa anthu, Yohane Mbatizi anabweretsa chilungamo pakati pa anthu. Ifeyonso amene tikusatira Yesu Khristu, Yesu Khristu amene ali wopitirira Yohane Mbatizi, tikuyenera kukhala zida za chilungamo, zida za mtendere, zida za ungwiro, komanso anthu okhazikika ndi osunga malamulo a Mulungu. Tikatero ndiye kuti Mulungu azakhala akukondwera nafe, Mulungu azakhala akunyadira nafe. Pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikuyenera kuzifunsa kuti nyengo ya Adventi ndi kupita kumapeto. Lero ndi pa 16
tsiku losirizira la chigawo choyambirira cha munyengo ya Advent, popeza chigawo cha Advent chili ndi zigawo ziwiri. Chigawo choyambirira chimene chimatha pa 16 December, chigawo chachiwiri chimene chimayamba pa 17 December ndikukafika pa 24 December. Pamene tikupanga tsiku losirizira la chigawo choyambirira cha nyengo ya Advent, ndazikonzekera motani? Tikuwuzidwa ifeyo kukonza msewu wozeramo Ambuye, kuongola njira zake. Ndaongola njira za Ambuye motani? Ineyo pa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku chilungamo ndikuchionesa motani? Moyo wa ungwiro pakati pa anzanga ndikuonesa motani? Kusunga malamulo a Mulungu ndikuphunzitsa anthu ena kusunga malamulo a Mulungu ndikuzionesa motani? Kodi ndakhazikika pa zimenezi? Ngati Yesaya anapempha ana a Israeli kuti iwowo akhale achikhulupiriro nthawi ina iliyonse posunga malamulo ake a Mulungu, pokhala anthu achilungamo, pokhala anthu aungwiro ndobweretsa mtendere pakati pa anzawo, ineyo zimenezi ndikuzikwanisa motani ngati Mkhristu, ngati mwana wa Mulungu tsiku la lero? Choncho Ambuye Yesu tsiku la lero akutipempha ifeyo kupitiriza kukhala zida zake zamphamvu zosiyanasiyana. Kunja kuno anthu akusowa mtendere. Amene anasankhidwa kuti abweretse mtendere pakati pa anthu ndi ifeyo. Tiwayanjanise anthu amene sakugwirizana. Tiwathandize anthu kumvetsesana amene akukanika kumvetsesana. Kunja kuno kukusowekera ungwiro pakati pathu. We are lacking integrity amongst ourselves. The person who was appointed and also chosen by God to bring this integrity among the people, to uphold the right and to make sure that moral standards are up to date, it's nobody but you. Ndifeyo amene Mulungu anatisankha kuna kuti moyo wa ungwiro wanga tumenewu ukhazikike pakati pathu. Choncho ife tikuyena kukhala pasogolo kuonesa moyo wa ungwiro wanga tumenewu kuna kuti anthu ena athe kuphunzira zabwino kuchokera kwa ife. Ndifeyo amene Mulungu atipasa kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tionese chilungamo. Pamene tikugwira ntchito, pamene tikucheza ndi anzathu, pamene tili kumalo kwina kosiyanasiyana, tionese chilungamo osakondera. Pamene tikugwira ntchito mosakondera kuonesa chilungamo, lero tikuphunzitsa anthu ena kuti njira imene tikuyenera kuitenga ya Mulungu ikutiphunzitsa motere, ndipo ife tikuyenera kutsatira zinthu zangati zimenezi. Ambuye Yesu akutiphunzitsa zimenezizi kuti zikakhazika mwa ife, ndiye kuti kusunga malamulo a Mulungu kuzakhala kosavuta. Tiyeni tipemphere kwapempha Ambuye Yesu atithandizire kuti ife tikhale zida za mtendere, zida za ungwiro, komanso zida zobweretsa chilungamo pakati pa anzathu, kuti muzonsezi tikhale anthu osunga malamulo a Mulungu ndi kuwaphunzitsa anthu ena kusunga malamulo a Mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.